Kilay, kilay. Paano yung kilay? Kilay nga, kilay. Asan yung kilay? Ay, galing. Ay, patitang. Patitang. Say, Mimi, Mimi. Oh, Mimi naman. Beautiful eyes. Ayaw? Beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ay, oy, dati. Oh, ano yan? Ano yung style yan? Anong style yan? Oh, ito. Mahulag yan. Pato gentleman. Da? Katawa mo siya, maganon ka.